Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sambungannya pulang sumalam, bila perkataan musannif itu diambil daripada perkataan Khatimul Umami tatkala ditanya oleh Imam Ahmad bin Hambal, katanya, "Apakah yang menselamatkan kita di dalam dunia?" Hatamul Asami berkata, "Dengan ampat tersebut." Ngapa nang ampat semalam, Bu? Nang pertama, mengampuni kesalahan orang. Nang kedua, engkau menjauhi berbuat kesalahan dengan mereka. Nang ketiga, jangan mengharap-harap pemberian mereka. Nang keempat, tetapi engkau handaklah memberi kepada mereka. Jadi bila ada pula di diri kita tu nang ampat, pacangan selamat tu. Nang keempat pulang, ta'allumul ilmi syar'i, artinya wasiat yang keempat ialah belajar daripada ilmu syariat. Nang mana jar pian syariat tu? Iya, daripada ilmu fikih. Fikih itu ngarannya pula syariat, cara sembahyang, cara puasa, cara nuntut ilmu, cara kita jikir-jikir, sakira nang beadab. Cuma pula bejikir ni sambil berabah-rabah, kada papa ai jua. Cuma nang lebih afdal duduk menghadap kiblat, bawudu, itu nang lebih bagus. Cuma bila kita berabah-rabah, boleh-boleh haja, Bu. Kenapa? Karena makna kadang-kadang kita merasa panat, handak guring bejikir. Kalau di zaman Nabi semalam tu dipadahakan pula Fatihah dibaca Nabi tiga kali, salawat tiga kali, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin, macam-macam pula ngitu. Cuma kadang bisa jua tambah ayat kursi, amanar rasulu, tambahan langsung daripada guring. Wasiat yang keempat ialah belajar ilmu syariat. Maka yang dikehendaki ilmu syariat di sini ialah mempelajari daripada ilmu-ilmu pengetahuan yang tiga perkara tersebut. Nang pertama dulu pian pelajari ilmu tauhid, sekedar mensihatkan daripada keimanan. Nang penting awal dulu boleh kita belajar daripada ilmu tauhid. Jar pian tauhid itu apa? Tauhid itu pula kepercayaan. Bahasanya kita yakini rezeki itu sudah Allah nang maatur. Kenapa? Karena mana kada mau sama. Jodoh sudah diatur oleh Allah. Rezeki, kematian ada kita ini ngapa? Manyariati ya lawan berdoa. Mudah-mudahan buai pian panjang umur, itu ngarannya doa. Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kamu, niscaya kukabulakan. Hidup aja bulan panjang umur, sakira niatakan gasan beribadah. Minta rejeki, minta harta kepada Allah, niatakan handak beribadah. Minta ilmu, sakira maamalakan ilmu gasan beribadah. Nah, lalu di situ ngapa, Bu? Niat pian, doa pian jadi ibadah, bukan handak keduniaan. Ilmu yang tiga perkara disebut ilmu tauhid, sekadar mensihatkan daripada iman. Artinya, bila sakira iman kita tuh bujur-bujur, jangan ada tanggung. Kebanyakannya iman tuh pina melayang. Kenapa orang berzina, Bu? Imannya melayang. Kenapa orang mencuri? Imannya melayang. Kenapa orang pina pamamaian? Imannya melayang. Kenapa orang bakalahian? Imannya melayang. Amun ada iman, jangan bemamai di tangah kartak mambari supan. Jangan, itu imannya tagana. Tapi bila iman bulan melayang, kada tahu disupaninya. Iya, iman tuh bukah dulu. Kenapa orang bakalahian, Bu? Imannya malayang. Amunnya bula imannya ada, Jangan bakalahi. Ini pin menampar urang, sakit urang, coba kita tampar jua sakit kada. Han, itu akibatnya bula iman. Jadi apabila iman kita melekat di dalam hati kita, maka pulang manusia ini pula asal Islam, beiman pulang, bukan insya Allah bu pasti masuk surga, asal urangnya sudah Islam, beiman, percaya pulang kepada Allah, karena walaupun dosa pian manggunung malawat kena pula masuk surga haja. Nah, asal iman, Islam pulang pula. Ada kalau sejarah dulu ulun kisahakan tu. Ngapa jar pian dulu pula ada urang tu katuju manabuk kuburan. Tiap-tiap bo, bilanya ada urang maninggal sidin manabuknya. Bila ada maninggal sidin manabuknya, maksudnya mambuat bo. Cuma nang ini pula sakalinya maninggal perempuan. Urang Ansar bu. Urang Ansar pula maninggal pula. Maninggal sakalinya bu sini ada timbul nafsu, sakalinya malam suuk sidin. Lalu pula dibungkar, dibungkar pula ditabuk, dibuka, diperkosa oleh sidin. Sakalinya pula kahandak duduk, mayitnya duduk, ujar mayit, ikam dilaknat oleh Allah manjunupakan aku, aku sudah suci, dijunupakan langsung rabah pulang bu. Artinya mamadahakan haja bu, lalu bu nang memperkosa tangis, tangis menyesal, menyesal, menyesal pula datang kepada sahabat. Jadi sahabat ikam datangi lawan Rasulullah haja minta ampun. Datang kepada Rasulullah pula menangis-nangis handak minta ampun. Ujar Rasulullah, ngapang masalahnya? Ujarnya pula aku ganal gunung, ganal lagi dosaku. Tinggi langit, tinggi lagi dosaku ya Rasulullah. Ngapang ujar Rasulullah, aku jar sidin gawian panabuk kuburan. Cuma aku ada naksir urang tu bini-bini maninggal urang Ansar. Malam kusuuk, kubungkar, kuperkosa, lalu inya bersuara aku inya dilaknat Allah lantaran handak manjunupakan daripada aku. Artinya pula nang ujar mayit ikam dilaknat oleh Allah manjunupakan daripada urang nang sudah suci. Lalu inya handak menangis, lalu bala tu situ ngapa, lalu Rasulullah langsung maugahakan murka, ujar Nabi, ikam baugah daripada sini, jangan baparak lawan aku. Ikam memperkosa daripada mayit, marma dosanya ikam baugah. Han bu lalu inya bu sambil menangis tarus menyasal pang. Naik bula ke atas gunung Tursina, maksudnya gunung nang pina tinggi bu, gunung. Di situ bu inya manangis pang, handak manyasal, handak batubat. Langsung bula samingguan kada karuan makan, kada karuan guring. Awaknya bakurus sudah. Cuma hatinya bujur-bujur handak batubat. Sakalinya Allah berfirman, ujar Allah, wahai Jibril, turuni kepada Muhammad, dosa si anu tu kuampuni haja. Asal bujur-bujur mau batubat. Han, asal bujur-bujur pula sambil manangis inya pula, padahal Rasulullah pula murka banar sudah, cuma inya bujur-bujur batubat, kada karuan makan, samingguan kada karuan makan, kada guring, handak manyasal tadi pang. Artinya kada handak lagi, cuma lantaran sudah tahilap. Nah, jadi pulang itu kepada kita dosanya liwar besarnya. Mayit bu urang sudah suci dibungkarnya. Makanya pula di zaman Nabi itu macam-macam. Ha, macam-macam ada pula kalau di zaman Nabi Lut kawin laki-laki sepada laki-laki. Kan itu mula zaman dahulu jua sudah, makanya di zaman dulu tuh ada macam-macam. Macam urang nang jadi babi ada di zaman Nabi jua dahulu mulai ada. Makanya urang dosa besar pun sampai membunuh urang 99 itu mulai di zaman Nabi jua ada. Jadi kita ini ngapa? Kadang-kadang manuruti. Artinya keturun menurunnya bu. Artinya manuruti. Nang paling kaya di zaman Nabi, Nabi Sulaiman. Kalau di zaman Rasulullah ialah Siti Khadijah. Lalu kita membaca manaqib Khadijah, mengambil berkahnya, mudah-mudahan kaya sini hidup bagus, meninggalnya pun dalam keadaan bagus. Makanya di situ pula termasuk dosa besar memperkosa daripada mayit. Jarang kalau ada bu, cuma ada. Itu mulai di zaman Nabi. Makanya Rasulullah pula melaknat, murka banar sidin. Lalu inya baugah, cuma bujur-bujur handak batubat, diampuni haja. Kenapa syarat tubat tu bu? Manyasal, jangan diulang-ulang. Ada yang ini tubat sambal. Bilanya kadada lumbuk kapadasan hakun haja ra. Bila kadada lumbuk mancarii pulang. Sama batubat itu jua. Bilanya mandangar pambacaan pada tubat aku ikam. Ya kaluar daripada pambacaan digawi pulang. Itu ngarannya tubat sambal. Mun kawa pula bila kita sudah urang bagus-bagus, urang nang sudah baik-baik, jangan diulang-ulang lagi karena mana pian sudah dipilih oleh Allah. Bila urang pula dudukan di langgar, di masjid, baibadah, di rumah majlis taklim, ngitu urang bagus-bagus, jangan dirubah. Apalagi umpamanya mama pian urangnya sudah tuha, baibadah, muliakan. Napang jar mama ngini sudah tuha ngini pina bakamih, pina baciciran kaya ngini, maka ditakuni jua kada bapadah. Ngaran urang tuha, bula banu kada paingatan. Cuma kabanyakannya bila urang paibadah kada mau kaya ngitu. Bila urang paibadah, bila maninggalnya kabanyakannya langsung, kada mau nang mancicir-cicir kaya ngitu. Asal bujur-bujur paibadah. Arti paibadah mau balajar hukum-hukum Allah, cara mandi, cara baudu, cara sembahyang, mengikuti daripada tingkah laku daripada Nabi situ pula. Kita kembali pulang, Bo. Jadi tadi dah termasuk dosa besar ya tadi pula memperkosa daripada mayit ngitu. Nah, itu dosa besar. Nang pertama tadi pula ilmu tauhid sekedar mensihatkan keimanan. Dua, ilmu fikih sekedar mensihatkan amal ibadah. Jadi kita belajar ilmu fikih sekira ibadah kita tuh diterima. Umpamanya di pinaku ja tajajak tahi lancung, tajajak tahi cacak, kayapa ngitu sudah baudu, basuh. Kada usah baudu, baudu pun boleh ai, cuma baiknya dibasuh, sekira cepat. Nya pula nang bilanya kita ni sekiranya kawa dicepat-cepat, jangan dilelambatakan, nang kawa haja boleh dibasuh, kada usah baudu. Uji pinaku taturun ka batang, cuma sudah beniat, kada usah dibasuh gin, cukup haja sudah. Itu bisa. Apa, Bo? Nang kedua, ilmu fikih sekedar mensihatkan amal-amal ibadah. Kalau pian pulang ngaran pian manusia banyak kada tahu, ji pinaku ja sembahyang kalinya naik ka rumah, itihi batis kaya tipul tahi cacak. Itu ngapa, Bu? Cukup dibasuh. Cukup dibasuh dengan air nang mengalir. Jangan culup dalam undam. Undamnya di kitanya, jangan. Makanya pulang, kalau kita lawan banyu, nang baiknya walaupun kada benajis, nang bagus banyu tu dicucurakan, jangan dicalup. Nang baiknya, pakai cucur, Bu, umpamanya pian mambasuh tangan ngapa ka pakai cucur. Biji pian kadang-kadang nang urang saruan ngitu pang sabubuting itu papa aja itu pula. Cuma nang baiknya, maksud ulun tu mun anu kada jua, mun kada bulih kada jua, cuma nang baiknya, nya bila pian basuci, bakamih kah, bagus, air nang mengalir. Nang itu bagus, Bu. Nang katiga pulang pula kita pelajari ilmu tasawuf sekedar membersihkan batin daripada sifat-sifat kerusakan. Tasawuf ini pang nang mambaikan kita pula, makanya pula satu bab nuntut ilmu ada mamadahakan pahalanya sembahyang 1000 rakaat, ada mamadahakan 100 rakaat. Itu ilmu tasawuf. Makanya tasawuf ini urusan hati. Urang pula hakikatnya aja handak nuntut ilmu, nah, kena aja aku handak ai pulang nuntut ilmu kena minggu kaina. Sakalinya, Bu, dibawa lagi maunjun. Ngapa, Bu? Niatnya sudah sampai. Makanya niat badahulu. Mun pian kada baniat, kena kada jadi, Pak. Niatakan badahulu. Makanya kita baniat, "Ya Allah, mudah-mudahan iman kami ini jangan dicabut sampai ka mati. Amalan kami jangan dicabut sampai ka mati." Nah, sampai ka mati. Kami nang sudah baibadah ini jangan dicabut sampaiakan ka mati. Nang mahayakan pula kalau pina dicabut. Arti dicabut, ada kalo sejarah dulu, Bu, kisah. Urang tu pula dijikirakan. Sadang sudah manjikirakan, kada kawa bajikir. Nang bini pula manjikirakan jua di talinga, kada kawa jua. Nang abah, nang mama sadang sudah urang kuriakan manjikirakan, kada kawa. Lalu, Syekh, ujar nang bini, "Wahai Syekh, tolong pang jikirakan laki ulun, dah sakarat sudah." Syekh tadi pula bahasa kita tuan guru, sadang sudah manjikirakan, kada kawa jua. Muyak sidin, ampih jikirakan, sakalinya basuara ai, "Aku ja berlepas daripada Islam." Ah, subhanallah pula, kupur am, meninggal langsung. Handak dimandi, dikapani, bila handak ditanam, sudah ditanam, ditakuni oleh syekh tadi. Wahai perempuan, bini nang mayat ni nah, handak betakun ngapang kesalahan. Coba bula orang betakun kada pang di urang banyak, berduaan aja begematan. Di keluarganya jua kada pang, besekeluargaan jua begematan. Handak betakun ngapang kesalahan laki ikam, dijikirakan sadang sudah berarti kada kawa menjikirakannya. Sakali besuara kawa ha berlepas daripada Islam. Ujar sidin, lakiku tu lawan urang baikan haja, guntung ruyung kada nang umpat, cuma sabuting kada kawa melupakan minum minuman keras. Akibatnya ngitu, Bu. Ini mah akibatnya bula bila urang kada batubat, ini akibatnya matinya kada beriman. Itu nang mahayakan kepada kita. Bah, jika namun kaya itu nyaman aku bah mengucap la ilaha illallah, ija kita. Nya kadang-kadang, Bu, sudah sakarat tu lupa. Disuruh bejikir, uyak. Ha, kadang-kadang maangus. Kenapa, Bu? Si tuyul ada. Tuyul ngapa? Iya, iblis. Manggudainya sakira jangan kawa bejikir. Sakira jangan kawa, amun kepandang kita di ini, bah, besuara itu ujar kita. Nya bula sudah sakarat tu macam-macam. Amun di kitab lain ulun betamuan, ulah urang sakarat tu amun kawa pian jangan ditinggalakan di kapalanya. Bila pian kada ada di kapalanya, kena iblis nang baduduk, iblis nang manggudainya. Capati nah, akui aku Tuhan, akui aku Tuhan. Lalu taakui nang musyrik, ada pian duduk di muka kapalanya lalu la ilaha illallah, jar pian bila jar sidin la ilaha illallah, jar sidin bula sampai ke hati-hati sidin bula mayakini maninggal bukan insya Allah, asal urangnya beiman pulang, imannya ada, keyakinan ada, bukan insya Allah, Bu, pasti masuk surga. Syaratnya sudah ngitu. Islam, beiman, mengucap dua kalimah syahadat, atau mengucap la ilaha illallah bukan insya Allah, urang tu golongan daripada ahli surga, masuk surga sudah. Tapi jika umpamanya urang maksiat pang nang itu dibaca, nah itu singgah pulang, lain paknya pulang. Sama urangnya bula paibadah kada, sembahyang kada, puasa kada, nuntut ilmu kada, sakalinya matinya mati baranak, tetap ai urang tu syahid. Cuma lepasnya daripada siksa kubur haja. Kubur kada menjepit, nungkar nangkir kada mananya, guring seperti kaya urang guring pangantin. Di hari kiamat kena bangkit berataan, ditanyai jua. Artinya ditimbang amal baik lawan amal jahat. Nya kita ini kena bula, oh, dalam kitab Daqaiqul Akhbar, kita ini kena besok di hari kiamat menerima satu kitab. Bila pian maambil tangan kanan, pacangan selamat pian. Bila menambil tangan kiri, pacangan taka naraka. Artinya kitab ngitu ngapa? Catatan amal sampian. Amal baik taka kanan, amal nang jelek taka kiri. Makanya disuruh bula bila kita babasuh bahira, tangan kiri. Bila kita makan, tangan kanan. Bila kita sujud, tangan kanan. Tapi jipin kalau kita manjulung duit pang, pada waktu duit tu bela masalah dunia, tasarah pian haja. Tangan kanan boleh, tangan kiri boleh, kada jadi persoalan. Itu terserah aja, Bu. Tapi amun kita kalau masuk masjid, masuk langgar, masuk majelis-majelis nang baik-baik, nang baik batis kanan, keluarnya batis kiri. Cuma mun ulun kena bula jangan diiti kalau pina kada ingat. Nah, kena pian pulang mambahas ja. Beh, pian si guru bisa menyambat sakalinya inya gin batis kada ingat berarti bula. Amun kita ingat, masuk sebelah kanan, keluarnya kiri. Baik. Ada jamban masuk sebelah kiri, keluarnya kanan. Jamban nang mana? Kakus kah? Jamban kah? Ulun menyambat pula kalau di batang banyu, jamban. Kalau di rumah, kakus, sama haja ngitu. Artinya urusan nang jurang kurang bagus jua, bah. Yang pula jamban kakus ni kurang bagus. Mun kawa pian jangan bapatak dalam situ. Pamanya pula, ujar pian mandi pang di situ. Amun kawa jangan mandi dalam situ. Amun kawa. Jangan dianu. Kenapa, Bu? Karena mana tu tempat kurang bagus lah bula jamban ngini. Tempat persemayamannya para jin. Jin ketuju mana, Bu? Di kuburan, di puricin, andaknya pun di jamban-jamban itu paranya, para iblis atau para jin gitu, Bu. Itu ketujunya persemayamannya. Jadi kepada kita ya tadi, nang baiknya di luar pada jamban. Kita kembali pulang, Bu. Nang ketiga, ilmu tasawuf sekedar membersihkan hati. batin daripada sifat-sifat kerusakan mencidrakan pahala amal ibadah. Nah, jadi tasawuf itu pula bisa mencidrakan amal ibadah. Arti cidra gugurnya bila kada betasawuf, urang tu kebanyakannya ria. Sedekah pula bila kada disiarakan urang, bemamai sini mana dihakun deh umpamanya. Baamal dintu jua bila urang kada maambung sakit. Doa dintu jua pula, makanya amun kita tahu kada mau, kanapa ngini Allah nang mamparbuatnya, aku kada bisa. Ilmu ini haja ampun Allah, cakanya Allah kada manulungi, aku kada kawa basuara, kada kawa mambaca hukum-hukum Allah itu di mana kita buat iktikad hati haja dalam hati, amun pian suaraakan gigir urang. Itu urusan daripada hati pula. Wa ta'allamanna ilman yusahhihu ta'atan wa aqidatan wa mazakiyal qalbi asqala, artinya, Bu, pelajarilah ilmu mensihatkan daripada taat. Pelajarilah ilmu yang mensihatkan daripada taat, dan ilmu akaid, ilmu yang membersihkan daripada hati. Jadi ujar sidin pula, pelajarilah ilmu nang mensihatkan taat, sakira kita taat kita tu bujur-bujur, artinya dipelajari. Dan ilmu akaid dan ilmu yang membersihkan hati. Arti ilmu nang membersih hati ya tadi ilmu tasawuf. Tu terakhir pula, tasawuf tu intinya. Kalau kita kada nang amun tauhid, bila sudah pian yakin Allah ngitu ada, menciptakan langit, bumi, barang isi beritan, termasuk diri kita, yang ngarannya bertauhid, cuma diyakini sudah. Ada fikih, apa? Mengetahui hukum-hukum nang kita cara ibadah. Ada tasawuf, membersih hati. Makanya ujar Nabi nih, kada ulun bulu, ujar Nabi, kebanyakannya manusia ngitu banyak dengki. Jadi ngapa bila kita dapat nikmat, jangan dikuyak-kuyai. Ku manyaluhai nukar rinjing, nukar piring, nang itu bakuya ngarannya. Lalu nang saikung tasinggung, "Buh, kaya itu aja dikuya-kuya aja." Pas jadi hual, hasilnya kadada. Pian pula hasilnya jadi ria, lalu kasangit urang, "Awas, kena umanya Amat tu beli sandalnya, pian kubuang pang, nah sumbung banar." Han, akibatnya, Bu. Jadi hitungannya itu pula gugurnya, saikung manyangiti, saikung sumbung, saikung sangit, gara-gara kita baranai kada apa-apa jua. Nang penting Allah haja tahu. Ngapa haja nang kita ibadahakan jangan dikuyai, kecuali Allah haja nang tahu. Beramal aku beramal semata-mata karena Allah, puasa aku beramal dengan rahmat Allah Ta'ala, ikhlas hatiku menyerahkan diri kepada Allah Ta'ala, yakin hatiku kepada Allah, jangan ada ragu-ragu lagi. Wajib tiap-tiap kita mukalaf. Nah, haji pian mukalaf ni mana? Urang nang baakal. Nah, mulai urang sudah balik, Bu. Laki-laki sudah baakal, Bu. Mukalaf mempelajari ilmu tauhid. Jadi mun kaya kakanakan, kada usah belajar dulu. Kenapa? Bila belajar pun kada apa-apa aja, cuma inya kada ngerti jua. Kaya urang jua pula, kanakan jua kada mangarti, inya kada bisa bakunyung, timbai ka banyu, lamas. Ada pian ini sudah mengerti, kenapa mengerti, Bu? Mulai zaman dulu sudah menuntut ilmu, jadi paham. Lalu mengerti hukum-hukum tadi, kada mau lagi menyalahkan. Bujur jar pian, dasar binaran Allah ngitu tunggal, jangan diduakan, jangan dimusyrikakan. Bila dimusyrikakan, sidin marah, bahkan jadinya jadi dosa nang kada diampuni urang nang mensekutukan daripada Allah. Wajib tiap-tiap kita mukallaf belajar ilmu tauhid, yaitu ilmu yang berkenaan dengan sifat-sifat ketuhanan. Apa, Bu, itu daripada ilmu tauhid, sifat-sifat ketuhanan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamu ta'ala binafsi, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, halimun, samiun, mutakallimun. Itu pula 20. Artinya 20 sifat. Itu pula kadang-kadang ulun kada tapi hafal banar jua pang. Cuma mulai wujud sampai akhir itu 20 sifat kita ketahuan nih. Tiap-tiap kita mukallaf mempelajari ilmu tauhid, yaitu ilmu yang berkenaan dengan sifat-sifat ketuhanan, agar dapat membedakan antara nang kadim lawan nang baru. Kadim ngapa, Bu? Ya Allah, kada bemamatian, kekal jurang tu. Ada kita baharu, baharu ngapa? Bisa mati, bisa minum, bisa makan, bisa belanja, bisa babini. Nah, itu kita ada Allah kadim kekal, kada bemamatian. Jadi ngapa di situ, Bu? Agar dapat kita membedakan antara yang kadim dan yang baru, antara Tuhan dengan makhluk. Antara Tuhan dengan makhluk. Makhluk ya kita ini, kita ini kan disebut namanya makhluk Allah. Makanya bila kita melihat manusia bila handak jadi pahala apa? Makhluk Allah, makhluk Allah, makhluk Allah. Oh, si anu itu bagus rupanya, walaupun belum umpamanya jahat, bagus rupanya, makhluk Allah, ciptaan Allah, walaupun dalam hati. Membedakan antara yang kadim dengan yang baru, antara Tuhan dengan makhluknya, antara yang menyembah dengan yang disembah, dan mempelajari bersangkutan dengan segala rukun-rukun iman lainnya hingga sampai kepada ilmu yakin. Jadi rukun iman boleh kita pelajari sampai kepada ilmu-ilmu yakin itu bahwa benar-benar Allah itu satu ya wujud. Jadi bulah, jadi wujud itu artinya ada. Qidam artinya sudah sedia wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, samiun, basirun, mutakalimun. Itu 20 daripada sifat. Seperti yang telah disebutkan, wajib bagi wajib juga kita mempelajari ilmu fikih, cara baudu. Makanya bila baudu tu nang pas menuruti daripada Nabi ya tiga-tiga. Muka tiga kali. Di pian amun sakali haja boleh ai. Cuma nang baiknya tiga, dapat pahala sunnah. Basuh muka bulah tiga kali, tangan tiga kali, kapala tiga kali, talinga tiga, batis tiga kali. Lalu mengikuti daripada sunnah. Tapi jar pang amun sakali bang, amun sakali boleh asal liput. Bila kada liput, ina gugurnya kada sah. Ada gatah pang, Bu, dipacul-pacul gatah tadi. Mun pacar, ngitu bula kada marikit, kena bisa hilang surangan. Nah, amun cat, ngitu, Bu, marikit dibuangi. Nah, bula kaya lem, hati-hati jua ngitu, Bu. Nah, marikit, tapi nang pacar, makanya bula bagi perempuan disunatakan bapacar. Gasan siapa? Gasan laki. Dapat pahala, ya. Gasannya ngitu jangan gasan urang. Bila gasan urang, gugurnya takadusa. Niat hati sakira urang mamandang bagus, nah itu gugur takaria. Jadi niat hati itu untuk suami. Jadi bila pian kaya ngitu pula jadi ibadah. Artinya suami senang, pian dapat pahala nang berlipat ganda daripada Allah. Nah, kita pulang, kena kembalinya pulang bulan, wajib juga kita mempelajari ilmu fikih dapat ulun sampaikan. Mohon maaf buat atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Tuhan kami, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.